Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian empat sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Sahabat Nabi banyak, cuma di sini ada ampat nang ditulis. Nah, yang pertama adalah Sayyidina Abu Bakar, Sayyiduna Abu Bakrin As-Siddiq, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Nah, jadi Sayyidina Abu Bakar itu kunyah sidin. Kunyah sidin Abu Bakrin. Nama asli sidin adalah Abdullah. Nggih, Abdullah bin Abi Kuhafah. Abi Kuhafah itu ngaran aslinya Usman. Jadi Abdullah bin Usman. Kalau kita ulah kunyah, Abu Bakar bin Abi Kuhafah. Jadi ngaran sidin Abdullah. Cuma urang nang masyhurnya manyambat Abu Bakar. Ngaran sidin Abdullah. Ada gelar selain Abu Bakar, sidin ngarannya Al-Atiq. Al-Atiq itu artinya orang yang dimerdekakan dari api neraka. Ada hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, "Man arada," siapa yang handak, "ayyanzura ila atiqin minan nar," siapa yang handak memandang kepada orang yang dimerdekakan dari api neraka. Nah, berarti surga ta? "Falyanzur ila Abi Bakrin," maka handaklah inya memandang Sayyidina Abu Bakar. Nah, jadi Abu Bakar itu disebut Nabi Atiq. Atiq karena ada hadis Nabi. Jadi Abu Bakar mengiau Nabi, bahkan ada sahabat Nabi mengiau Abu Bakar itu dengan gelar tadi, namanya Al-Atiq. Nah, Al-Atiq artinya orang yang dilepaskan dari neraka. Ulun ada melihat di kitab manasik haji. Nggih, manasik, karena saban pagi belajar manasik haji, Sahih Bukhari. Nggih. Mengapa Baitullah itu disebut Baitul Atiq? Baitullah itu kan disebut Baitul Atiq, rumah yang dimerdekakan. Oh, ternyata arti Baitul Atiq itu artinya atiq-atiq minat tufan. Tufan itu banjir ganal zaman Nabi Nuh. Jadi ketika banjir ganal, sealaman seduniaan banjir, ternyata Ka'bah itu kada tinggalam. Itulah karamatnya Baitullah. Mudahan kita haji umrah, insya Allah. Nggih. Kita berdoa nang hadir di sini mudahan jangan dimatiakan Allah kecuali haji dan umroh. Mudahan hajinya talu kali, insya Allah. Amin ya Allah. Maka disebut Baitul Atiq. Artinya rumah yang dimerdekakan. Dimerdekakan daripada bala musibah, daripada bencana, nah, daripada kebakaran, termasuk banjir. Rupanya beliung lah. Sama kisah urang tuha, kaya Masjid Al-Karamah. Jadi model banyu tu model kaya anak tangga beturun. Di lain banjir. Nah, jadi cucuk Masjid Al-Karamah tu, Al-Karamah artinya bakaramat. Api haja murung masjid tu kan kebakaran bahari. Artinya api tu kada menjilat ke Masjid Al-Karamah tu. Han Masjid Al-Karamah haja bakaramat, apalagi Ka'bah. Mudahan paham, insya Allah. Nah, dinta. Jadi kita ni kada bakaramat, mudahan katuju memaraki nang bakaramat. Amin ya Allah. Ya kalo? Nah, dinta. Jadi disebut namanya Baitul Atiq. Nah, sama Abu Bakar. Abu Bakar itu gelarnya Al-Atiq. Nah, dinta. Apalagi keistimewaan Abu Bakar. Di antara keistimewaan Abu Bakar itu adalah sihru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mintuhanya Nabi Muhammad, mertuanya Nabi Muhammad. Dinta. Karena anak Sayyidina Abu Bakar namanya Aisyah. Itu kawin lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti Abu Bakar itu di samping sahabat Nabi, di samping itu mintuha. Nah, itu. Jadi kawan diulah mintuha. Kada aneh. Kawan di pengajian ini duduk-duduk gitu nah. Kalau ini gawil-gawil, eh, pundukan sudah kawin kah? Nah, gitu. Jangan larang jujuran. Jadi sihru ngarannya. Nah, sihru Rasulullah. Dinta satu lah. Jadi Nabi Muhammad kawin lawan Aisyah. Aisyah itu anak ulih Abu Bakar. Itulah mengapa Abu Bakar tuh sayang lawan Aisyah. Sayang. Dinta. Lawan Asma tuh sayang aja jua. Lawan Abdurrahman, lawan anak-anak yang lain sayang aja jua. Cuma Abu Bakar itu lebih sayang di antara anak-anak Abu Bakar itu Siti Aisyah. Mengapa gerang? Karena Siti Aisyah itu bininya Nabi kita Muhammad. Itu jadi maulah sayang. Nah, gitu. Jadi saurang ni nah jadi mertuanya Nabi, jadi mintuha Nabi. Nah, gitu lah. Itu. Jadi satu keistimewaan Abu Bakar jadi mertuanya Rasulullah. Yang kedua, wasahibuhu fil gar. Abu Bakar itu jadi kawan Nabi di dalam gua Hira. Fil gar. Bukan gua Hira, gua Sur. Kalau gua Hira lah Nabi kita Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Anu gua Sur, gua Sur. Nah, di kitab itu sekitar 3 hari, 3 malam Nabi kita masuk di gua Hira, akhir-akhir Safar semalam. Itu tuh 3 hari Nabi kita di gua Hira tuh. Siapa kawan? Sayyidina Abu Bakar. Jadi wasahibuhu fil ghar. Jadi kada kawa dikulim-kulim. Gitu, tak. Jadi kesahabatan Sayyidina Abu Bakar itu disaksiakan oleh Al-Quran. Ya kalo? Nah, gitu, tak. Dua keistimewaan Sayyidina Abu Bakar. Kemudian yang ketiga, keistimewaan Abu Bakar itu wahabibuhu wasiddiquhu. Kekasihnya Nabi Muhammad dan siddiq, kawan sejatinya Nabi Muhammad. Siddiq itu kalau bahasa kita wayah ini apa? Bisti kan ngarannya? Bisti, kawan sarantang, saruntung. Sarantang tuh kawan makan, saruntung tuh kawan bajalanan. Ini kawan banar ini nih, Abu Bakar nih dasar kawan Nabi. Sebelum jadi nabi dan sesudah jadi nabi. Baik itu di Mekah sampai ke Madinah. Abu Bakar nih kada jauh kada. Ibaratnya majelis-majelis tuh munnya ada Nabi Muhammad, ada tuh Abu Bakar. Ini tuh, sampai hijrah aja. Nah, jadi wahabibuh wasiddiquh. Itu tuh. Ketika Isra Mi'raj, ternyata Abu Bakar nih luar biasa, jar Abu Bakar, Nabi Muhammad itu bekisah, jangan mulai Masjid Haram ke Masjid Aqsa, mulai Masjid Aqsa ke langit gin. Aku percaya, jar Abu Bakar. Apa nang didustaakan lawan Nabi Muhammad itu kawanku banar. Aku tahu banar Nabi Muhammad itu kada pernah berdusta. Sebelum jadi rasul aja kada pernah berdusta, apalagi sesudah jadi rasul. Han. Jadi maka disebut Abu Bakar Siddiq. Bahkan sahabat pernah menanya, "Ya Rasulullah, siapa perempuan nang paling pian cintai?" Nggih, selain Siti Khadijah. Nah, dinta siapa nih? Ujar Nabi kita, Aisyah. Kalau sahabat pang siapa Nabi? Abuha, abahnya Aisyah. Berarti siapa? Sayyidina Abu Bakar. Nah, jadi itulah keistimewaan Sayyidina Abu Bakar. Jadi Abu Bakar itu wahabibuh wasiddiquh. Dinta. Oleh karena itu, Sayyidina Abu Bakar takumpul lawan Nabi sampai ka mati-mati takumpul. Napa gerang? Batatai kubur. Mudahan kita ziarah ke makam Nabi Muhammad. Jadi, munnya ziarah ke makam Nabi Muhammad, pasti taziarahi Sayyidina Abu Bakar. Nah, itulah anu kawan kaja kita sampai ka mati-mati batatai. Nah, gitu. Ada lagi keistimewaan Abu Bakar, wa khalifatuhu, dan khalifahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gitu. Dalil jadi khalifah itu, Nabi menyuruh, ketika Nabi kita garing, Nabi kita menyuruh yang jadi imam siapa? Sayyidina Abu Bakar. Anu suruh, anu, muru bi Abi Bakrin. Anu, suruh Abu Bakar jadi imam. Nah, ujar Aisyah, "Jangan Nabi, jangan abah ulun, nang lain aja." Ujar Nabi, "Suruh Abu Bakar jadi imam." Nah, itu adalah isyarat bahwasanya setelah Nabi Muhammad meninggal, yang jadi khalifah adalah Sayyidina Abu Bakar. Karena Nabi Muhammad menyuruh jadi imam. Karena imam itu kan pemimpin. Kita panuhanya. Memang Abu Bakar tuha. Nah, itu nang jadi khalifah. Itulah keistimewaan Sayyidina Abu Bakar. Nah, Abu Bakar ini jadi khalifah sekitar lebih daripada 2 tahun. Dan Abu Bakar meninggalnya sidin kana racun. Itu kana racun, ada yang meracuni, mirip lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu di dalam kitab tuh sama itu. Nah, dinta. Nah, inilah keistimewaan Sayyidina Abu Bakar, satu. Yang kedua, sahabat Nabi yang kedua adalah Sayyidina Umar. Sayyidina Umar. Umar itu gelarnya Al-Faruq. Fa-nya baalif, ra-nya bawaw. Jadi Al-Faruq. Gitu. Bahari ada kawan di pondok bahari. Handak saban malam ditindihi urang. Anu, jin, jin. Gitu, di jin. Jadi jin tuh namanya muda kayak barat awak. Lain satruk lain. Dasar ditindihi, Bang. Munnya suah pian, pokoknya bangun tuh ngalih. Nah, ada nang manindihi, jin nang manindihi. Ah, dintu rancak inya tuh ditindihi jin, diganggu jin. Ketika inya rancak ditindihi, lalu inya guring bakalambu. Imbah guring bakalambu, tatap kana tindihinya. Di pondok tadi, ma, berapa tuhuk inya bacaan di hati hanyar hilang. Jadi kada bakalambu ditindihinya, bakalambu tatap ditindihinya. Jadi ada sekawan senior melajari ambil spidol. Jadi kalambu itu kalambu kain yang putih itu nah. Ditulisi Umar Al-Faruq di atasnya, kanan, kiri, muka, belakang. Ulas tilam jangan. Paham ya lah? Imbah ditulisi itu bakalambu, kada suah lagi ditindihi jin. Rupanya tulisan Umar Al-Faruq itu jin haja kada lagi masuk ke kalambu. Kan betulisan Umar Al-Faruq aja. Nah, itu pang karamat-karamat urang salih lah. Sama kalau manakib Syekh Abdul Qadir Jailani. Selama di kota Baghdad, kada pernah urang ada nang kasurupan. Karena jin sudah berjanji lawan Syekh Abdul Qadir Jailani, artinya kada boleh mengganggu urang nang ada di kota Baghdad. Jadi itulah karamat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Itu jua Sayyidina Umar. Nah, mengapa jadi Al-Faruq? Mengapa jadi Al-Faruq? Li'annahu farraqa bi islamihi bainal haq wal batil. Karena Sayyidina Umar itu mentafrik, membedaakan dengan Islamnya sidin antara hak dengan batil. Bahkan di dalam kitab itu, wa nazala Jibril, turun Sayyidina Jibril, faqala, lalu berkata Jibril, "Ya Muhammad," Allah sallallahu alaihi wasallam alaih, "istabsyara ahlus sama bi islami Umar." Oh, itu Nabi Muhammad teh urang-urang langit kahimungan. Kalau bahasa kita baampik. Kalau bahasa kita kakanakan baambung-ambung. Oh, itu no, oh, urang langit kahimungan. Napa gerang? Bi Islami Umar, dengan Islamnya Sayyidina Umar. Di dalam kitab itu jar, Islamnya Sayyidina Umar tahun ke-6 bi'tsah, tahun ke-6 kenabian. Oleh karena itu, dakwah Nabi di Mekah itu pecah dua. 5 tahun ikhtifa. Ikhtifa itu artinya sunyi. Kada gegampangan Nabi Muhammad anu bebacaan itu di rumah Darul Arqam. Sahabat Nabi, nah, jadi Darul Arqam itu sahabat Nabi Arqam itu. Jadi belajaran di situ. Betiga, beempat, belima, beenam belajaran. Kena bulikan. Jadi urang kafir kada tahu. Ada belajaran. Berapa tahun dakwah Nabi sunyi-sunyi? Selama 5 tahun. Berarti 13 potong 5, di Makkah kan 13 tahun. Ayo pang, di 13 potong 5. Hah? 8 tahun. Nah, 8 tahun dakwah Nabi izhar. Izhar tu artinya terang-terangan. Pabila tuh? Ketika Sayyidina Umar masuk agama Islam. Agama Islam. Wah, dintu urang kafir pian takutan lawan Umar ni, takutan. Kada wani. Jadi wani tu artinya dakwah Nabi terang-terangan, anu ada japuk, jagau pukul. Itu tuh dikingan Nabi ni harat siapa? Sayyidina Umar, Sayyidina Hamzah ada, Sayyidina Umar ada. Itulah apa, izzatul Islam, mulianya Islam waktu itu Sayyidina Umar menguati. Jadi tahun ke-6 Hijriah Nabi Muhammad itu terang-terangan ketika Islamnya Sayyidina Umar. Jadi ulun ulang, dakwahnya Nabi Muhammad di Makkah 13 tahun. 13 tahun tuh kita pecah dua, 5 tahun sunyi-sunyi. Sunyi-sunyi belajaran. 8 tahun terang-terangan. Pabila mulainya? Mulai Islamnya Sayyidina Umar. Nah, jadi beuntungnya itu pang Nabi kita 5 tahun. Jadi beuntungnya belajaran tuh betiga kah, beempat kah murid, tatap ja belajaran. Jadi ulun ulang pundukan lah. Ini mudahan ikhlas maajar nah. Maajar yang penting menyampaikan ilmu Nabi Muhammad. Jangan niat maajar mudahan viral, terkenal. Paham buntung lah? Terkenal kah kada kah? Masyhur kah kada kah? Yang penting kita nyampaiakan ilmunya Nabi kita Muhammad. Mudahan Nabi Muhammad himung lawan kita. Paham ai kalau buntung? Anu dijaga, dijaga hati ini nah, dijaga. Hati ini nah dijaga, maajar tuh nah dijaga, jangan niat viral, jangan. Pian coba buka kitab Maraqil Ubudiyah, Bidayatul Hidayah. Amal ibadah munnya kita viralakan, itu khawatir di langit katujuh ada namanya malaikat penjaga langit katujuh, sahibul zikri, sahibul viral. Itu manumpalak ibadah kita, manumpalak lawan ceramah dakwah kita. Karena kita maajar bukan karena Allah, handak viral. Itu jaga banget. Jaga banget hati. Mudahan hati ini berhasil. Biar ja betiga, beempat gitu. Ulun bahari tuhuk belajaran nang betiga beempat tuh tuhuk. Gitu tuh, nang baurak terpal. Nang badua batiga belajaran itu teh. Bahari ada beisi paguruan tes di pesantren. Ya kala, jadi jar sidin bakisah kada lulus berapa ikung, tatinggal saikung. Nya mengaji itu terkadang kaya gunung es, kaya piramida gitu nah. Sasar ke hujung, sasar beikit urangnya, beikit. Ada nang ampih, ada nang pindah ustad, ada nang kada tahan, ada nang kawin, macam-macam ta. Ampihnya ta. Ada nang kada lulus. Lalu tatinggal saikung, yang lain kada lulus. Datang yang lulus nih ka guru, "Guru, Ulun saikungannya lah belajaran. Jaka dinaikakan kawan nang kada lulus ni nah, mangangawani ulun. Ujar guru, jangan, kita peraturan di punduk. Kayapa pian melajari ulun saurangan? Ikam, jar guru, jangan saurangan, sapanggal gin kulajari. Asa jangan hantu aja datang. Kalau ai gulu aja datang. Awaknya kadada, itu kuyang ngarannya. Nah, oh, guru bahari itu pian ikhlas banget. Mudahan kita kaya Abah Guru Sekumpul, kaya Guru Bangil. Hujan tatap belajaran. Ini kada, hujan labat, itihi urangnya kada banyak. Libur aja kakanakan lah, jar. Jangan, biar hujan, belajaran. Istiqomah kita belajaran. Ulun di pondok itu kaya apa aja labatnya, asal beurang aja, mun kada beurang, kada kawa jua diajari. Biar saikung aja makhluknya, tatap belajaran. Jadi santri itu tahunya, munnya guru ada, wani beujan inya datang, misalnya seminggu garing. Gitu. Urang bejas hujan beruntung ai ngatakan. Nang gitu. Ha, gitu. Dangarakan ulun lah, Nabi Muhammad dakwahnya 5 tahun. Berapa urang? 40 laki-laki, 11 perempuan. Kadada nang wayah ini pang nang iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi. Kada nang saislaman Makkah Madinah pang. Tuhuk jua Nabi belajaran batiga baempat tu. Di mana? Di Darul Arqam. Jadi ulun melajari pondokan, inggih, artinya belajar dari nol, belajar dari batiga baampat mujakarahan, Nabi Muhammad pun kaya itu. Itulah awal-awal dakwah Nabi. Mudahan maajar ikhlas, jangan maajar handak viral, handak terkenal, jangan. Untung ai, lihat Nabi kita Muhammad. 5 tahun Nabi kita ikhtifa, 8 tahun izhar. Hanyar ka Madinah Nabi kita hijrah. Sama itulah sejarah. Nah, dinta. Bahkan Nabi kita beucap, ujar Nabi kita, aku, jar Nabi, ada beisi ampat menteri, ampat wazir. Ampat, dua di langit, dua di bumi. Dua di langit siapa? Jibril wa Mikail. Cocok Isra Mi'raj tu kan itu kan. Jibril sebelah kanan, Mikail di sebelah kiri. Nah, di Mudahan kita ada nang kaya itu jua majelis, amin. Dintu. Kehendak kita tu dintu tu lah. Jadi guru tu mun kawa Jibrilnya ada, Mikailnya ada. Jibril itu tukang bagi apa? Wahyu. Berarti tukang bagi ilmu. Nang kaya Abah Guru Sekumpul nih, masya Allah. Sidin munnya ada masalah kena belapor lawan Guru Bangil, belapor lawan Guru Seman, belapor lawan peguruan, guru ada masalah hukum, guru kaya apa ini, han, ada Jibrilnya mendiking itu nah. Jadi bebacaan tu ada nang tukang bimbing hati itu ada. Dintu. Yang kedua ada Mikail. Mikail tu kan kala yakilu kailan. Kail itu menakar. Napa nang ditakar? Banyu. Banyu tu kan rezeki. Berarti Mikail itu tukang bagi rezeki. Nah, kehendak kita ada yang mendiking guru tu nang bebuhan agnia, bebuhan urang sugih. Nang ngalih tu urang sugih kada hakun beparak ka guru, mengurangi duit jar. Jakat tu diapai jakat? Bakulat duit diapai sayangnya? Jaka paraki guru, guru. Nah, ya kalo, anu, majelis pian insya Allah kami ulahkan kopi susu supaya mengaji jangan taguring. Ya kalo, tu gin taguring haja masih. Nah, bangun sudah. Kopi tu bagus. Kopi itu maulah mata kita ni melek. Apalagi pian dicampurnya lawan uyah. Takuni urang bahari. Urang bahari kan ada kalo pengantinan. Pengantinan tu munnya mau minum kopi dibuati urang uyah. Saikit ja uyah, jangan sakilo. Wadi kopi ngarannya. Wih, ikam samalaman kan begadang ya. Cucuk syurbul al-gahwah, syurbul aulia tu cucuk. Kopi itu minuman urang wali. Kupi itu minuman urang wali. Di mana wajah sabahnya jadi minuman? Karena al-wasail hukmul maqasid. Karena munnya mata ini bejaga, otomatis sembahyang, baca Quran. Kita hanya salambar rijut-rijut deh mata. Coba minum kopi, tahan sejus dua jus. Itu tuh jadi nang, nah, kita ini terkadang kopinya aja bejaganya, Qurannya kada. Nah, di situ. Nah, jadi itu nang disahid. Al-gahwah itu syurbul aulia. Bahkan secara kedokteran, dengarakan ulun, kopi itu ada tiga keistimewaan. Satu, menguatkan jantung. Menguatakan jantung. Ampun maaf, urang yang minum kopi rancak lawan urang nang kada bisa minum kopi atau jarang minum kopi, takuni ya, yang stroke itu yang kada minum kopi. Urang yang katuju minum kopi, insya Allah kada stroke. Amin. Ulun gin belajar jua minum kopi. Itu jantung kuat. Jadi urang nang mana-mana nang bisa berokok, jangan kada minum kopi. Pahami lo lah? Ha, kopi itu masya Allah, satu, menguatakan jantung. Nomor dua, si kopi itu al-gahwah tuzakil akla. Kopi itu mencerdaskan akal. Lihat kakanakan tuh, namunnya mau minum kopi langsung menjadi tuha, besesingut. Al-gahwah tuzakil akla. Gitu. Jadi urang-urang tuha langkar minum kopi, asa jangan asam lambung lah. Inggih, napa gerang? Supaya jangan, apa ngarannya, anemia, anemia. Supaya kuat apa? Kuat ingatan. Nah, jadi tuha tuh minum kopi, oh, kuat ingatan pada tuha orangnya. Cuma kada latah sidin. Kopi diminum sidin. Dua. Yang ketiga, ternyata kopi itu keistimewaannya nggih selamat daripada kanker. Lain kantung kering, lain pundukannya. Kanker, kanker. Jadi menguatkan jantung, apa lagi? Menguatkan akal. Yang ketiga, menyelamatkan dari penyakit kanker. Gitu. Minumlah kopi. Nah, gitu. Ulun guru kada dapat jar. Nah, beri maras. Urang jangan diliung kawan gitu tuh nah. Gitu ta. Paham ai lah. Gitu ta. Pian meminum kopi ini nang nyata dulu kayak pengajian ini nah mata nah. Abah Guru Sekumpul kan majelis sidin ada kopi lo bare. Nah, itu berbagi kopi cangkir halus gitu nah. Mun kadada kawan di higa, biar sacangkir berdua kada apa-apa. Paham ai lah, nawal tak? Kita sacangkir berdua. Gitu. Aku dulu minum jar. Jar kawan apa? Ikam betukan jar. Nah, bujur jua. Kita sacangkir berdua, oh kada gegempangan. Gitu. Pian beruntung ai lah, jangan urang minum kopi itu anu menghilangkan ngantuk. Melihat bebinian maulah kopi aja kada ngantuk mata. Melihat aja. Karena munnya kada melihat kan guring. Itu mah alabio sama sekali gitu ta. Jangan jar, anu jar, minum kopi jar kada taguring jar. Melihat urang maulah banyu kopi aja kada taguring, ya nyata ai. Melihat urang maulah kopi itu kan siapa guring? Gitu ta. Itu asli alabio gitu ta. Nah, gitu. Nah, itu nang kita sahid. Jadi Sayyidina Umar itu inggih, anu, ulun ulang. Nabi Muhammad ada beisi menteri dua di langit, Jibril lawan Mikail. Mudahan ada di Kingan, amin. Jadi ada ilmunya, ada duitnya. Ya Allah. Jadi mun ada masalah hukum kada dapat, bukah ka guru. Ngintu. Munnya ada hambal nang rusak, bukah ka Agnia. Agnia, ini nah hambal buruk nah, dihanyariakan. Ujar Agnia, masih hanyar jar. Ulahkan kopi. Nah, gitu ta. Dintu buntung ai sugih itu. Jadi sugih yang baik adalah sugih nang katuju memaraki urang alim. Selesai. Mudahan kayak Abu Bakar. Abu Bakar tuh dinta. Nah, dua mantri Nabi kita di bumi. Siapa? Satu Abu Bakar, yang kedua Sayyidina Umar. Abu Bakar, Nabi Muhammad, Umar. Bahkan ulun lihat di dalam Ibnu Majah, pian munnya belajar hadis Ibnu Majah itu di mukaddimah, di mukaddimah kitab, sebelum belajar kitab Taharah, itu kita belajar manakib-manakib sahabat. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, siapa-siapa lagi sahabat Nabi itu. Nah, gitu. Ulun gin menjinguk situ jua tadi. Jadi ulun lihat syarah Ibnu Majah, hadis Ibnu Majah, di situ ada manakib Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali. Di mana andaknya? Buka kitab Ibnu Majah, Sunan Ibnu Majah. Di situ ada hadis-hadis manakib sahabat Nabi nang ampat. Berarti dalil menunjukkan Ibnu Majah itu ahli sunnah wal jamaah, kada Rafidhah, kada Syiah. Mudahan kita ahli sunnah. Amin ya Allah. Nah, di dalam itu kitab itu kaina Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangkit pada kubur, dangarakan ulun, kaluar pada kubur di padang mahsyar, Nabi kita kaina Abu Bakar kena di sebelah kanan, Umar sebelah kiri, Nabi kita Muhammad di tangah. Sama ini nah. Apa ngarannya, begandeng, begandeng, begandeng tangan. Mudahan paham. Kemudian yang ketiga Utsman bin Affan pulang. Nomor tiga kah? Utsman bin Affan itu digelar dengan Dzunnurain. Dzu urang, Nurain yang mempunyai dua cahaya. Mengapa ya jadi Utsman itu disebut Dzunnurain? Karena sidin mangawini anak Nabi Muhammad. Berapa ikung? Dua ikung. Ruqayyah lawan Ummu Kulsum. Cuma imbah maninggal lah. Kalau bemadu kada boleh. Jadi Ruqayyah. Ruqayyah itu gelar sidin adalah Dzatul Hijratain. Perempuan yang dua kali berhijrah. Satu hijrah ke Habasyah, yang kedua hijrah ke Madinah. Itu di kitab. Jadi Junnurain kawin lawan Dzatul Hijratain. Ulun ulang. Ruqayyah anak Nabi Muhammad itu gelar sidin Dzatul Hijratain. Perempuan yang dua kali hijrah. Hijrah ke Habasyah, sekalinya hijrah ke Madinah. Jadi Junnurain Utsman kawin lawan Dzatul Hijratain. Siapa tah? Ruqayyah. Maninggal Ruqayyah, imbah perang Badar meninggal, lalu kawin lawan Ummu Kulsum. Dua kah? Dua. Maka disebut Utsman itu Junnurain gitu. Ada keistimewaan Utsman bin Affan. Utsman bin Affan ini sugih. Perlu diturut bagi urang-urang agnia, urang-urang sugih. Mudahan kita sugih kaya Utsman bin Affan, amin. Yang pertama, ada sabda Nabi Muhammad. Ujar Nabi Muhammad, "Man hafara bi'ra Raumah falahul jannah." Siapa yang menabuk sumur Raumah atau membebaskan sumur Raumah, falahul jannah, inya surga jar Nabi. Gitu. Sumur Raumah tu apa, Guru? Sumur Raumah itu asalnya sumur urang Yahudi. Waktu itu, awal-awal Nabi kita hijrah, terjadi Madinah itu kekeringan. Kekeringan, karing, banyu karing. Cuma ada nang beisi banyu sumurnya tuh bagus. Cuma sayangnya itu ampun siapa? Ampun Yahudi. Raumah, ngarannya gin Rum. Rum itu kan urang Syam, urang Romawi. Nah, Raumah, sumur Raumah. Dinta. Jadi waktu itu banyu itu bukahnya ke Yahudi. Yahudi ini jahat. Di mana jahatnya? Hakun menjual banyu, cuma harganya larang luar biasa. Anu, maambil kesempatan dalam kesempitan, menari-nari di atas penderitaan urang. Ngini nih, jahat ngini nih. Lalu Nabi beucap, "Man hafara bi'ra Raumah falahul jannah." Lalu datang Utsman. Utsman datang. Ujar Utsman, "Wahai Yahudi, aku tukari sumur ni nah." Bu, parai jar Yahudi. Aku kada menjual. Aku jadi bisnis. Ini harganya larang tahu lah. Karena urang lain sumur karingan, yang ada tuh ke aku aja banyu. Ya, bisa. Kayak ini aja lah. Anu, aku ni pedagang jua. Modelnya sama itu biasanya. Anu, kita rekan bisnis. Kayapa sumur ni kita bagi dua? Aku tukari selarang-larangnya. Gitu. Yo, berapa? Ada riwayat 20.000 dirham. Rupanya Yahudi ini berpikir jua. Jadi sama ini caranya, sehari Usman, sehari Yahudi, sehari Usman, sehari Yahudi. Jadi Usman ini kan berdagang nah. Kena isuk hari ampun sumur tuh Usman, kena isuk harinya Yahudi. Oh, jar Yahudi ini pintar jua Usmannya nih. Kada tahu bungul saurang. Usmannya pintar, saurang nang bungul. Pintarnya Usman bin Affan lah, bisnis sidin. Jadi waktu itu hakun Yahudi ngini. Nah, ketika hakun Yahudi dapat 20.000 dirham, jar Yahudi nih, aku nih doubling nih, artinya double dapat dua. Kena isuk aku bejual pulang. Sekalinya giliran Usman, eh sahabat, gratis. Silahkan ambil banyu. Ingatakan, banyu itu ambil mayu 2 hari. Bujur. Kena munnya mayu sehari, kena isuk manukar lawan Yahudi. Pintar ikam Usman ai. Pintar. Kalau kita tuh dasar pintar. Usman kada kayak itu pang. Nah, napa ada sahabat nih pian. Bah, hitungan 2 harinya. Isuk hari giliran siapa? Yahudi di muka kasir nah. Sunyi. Dia nang datangnya urang. Nyata ai nang datang. Urang manciuk hitungan 2 hari. Kena giliran saurang pulang. Kada nang datangnya urang. Nah, jar, ujar Yahudi, aku ni bungul berarti. Hanyar sadar udah bungul. Pinta, lalu didatangi oleh Usman. Jar Usman, aku tukari separuhnya dengan harga nang sama 20.000 dirham. Ujar Yahudi, oke lah. Karena dipikir-pikir kan kada payu jua sudah. Nang sama itu buntung lah bedagang tuh kam pintar, munnya bungul rugi. Itu ta. Lalu diunjuki pulang 20, berarti 20.000 tambah 20.000. Siapa tuh? Usman bin Affan. Itulah janji Nabi Muhammad, "Man hafara bi'ra Raumah falahul jannah." Ternyata siapa? Usman bin Affan. Inilah minantu Nabi Muhammad. Ngintu buntung ai sugih itu nah. Mudahan sugih ni kawa membantu urang alim. Urang alim pasti majelis ilmu. Urang alim pasti majelis salawat. Urang alim pasti majelis jikir. Paham ya lah? Mudahan jadi amal ibadah. Gitu. Dinta, ampun maaf, ada kisah bahari. Dinta, sidin tu urang alim ganal. Mulai Samarinda, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ulun abah ai nah kada kawa, inggih, kada kawa ke majelis pian." "Kada apa-apa," jar sidin. "Yang penting duitnya kirimakan." Gitu. "Ikam nak ai silahkan begawi. Ilah amal ibadah ikam pintangan harta. Amal ibadah ikam pintangan harta." Ya kalo? Bisa nang dengan sebab harta itu bedahulu masuk surga. Bahkan ada riwayat. Riwayat apa? Ketika di muka surga, urang haji handak bedahulu masuk surga. Urang bangun malam, urang nang ahli Quran, urang nang pemuasa, ada nang paibadah macam-macam. Saikung aku nang bedahulu masuk surga, saikung aku bedahulu. Lalu ditakuni malaikat, "Mangapa ikam jadi beribadah? Mangapa jadi puasa? Mangapa jadi Quran? Mangapa?" "Urang alim." Nah, berarti pamulaan yang masuk surga guru. Karena munnya kada guru, kada malajari padilah haji, padilah puasa, padilah bangun malam, padilah Quran. Situ kan jadi tegerak hati gara-gara guru. Berarti yang bedahulu masuk surga urang alim. Ternyata urang alim dipersilahkan. Jadi ujar sidin, ujar urang alim, "Ampun maaf, kami kada patut masuk surga bedahulu. Kami jadi alim karena urang sugih maungkusi. Nang berhak bedahulu masuk surga urang sugih." Siapa bedahulu masuk surga nah? Urang sugih. Mudahan sugih. Ulahakan kopi. Mudahan sugih. Mudahan kawa menolongi majelis-majelis ilmu. Amin. Ini kayak Utsman bin Affan. Sebuting lagi, sebuting lagi. Ada hadis Nabi Muhammad. Ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man jahhaza jaisal usrah falahul jannah." Siapa yang menolongi tentara apabila jaisul usrah itu perang Tabuk. Usrah itu kan artinya sulit. Tahun ke-9 Hijriah. Itu tahun terakhir Nabi kita. Imbah itu Nabi kita haji wada, tahun ke-10, imbah itu Nabi kita meninggal. Perang apa? Perang Tabuk. Disebut namanya Ghazwatul Usrah. Sampai takucup napa, musim kemarau. Panasnya luar biasa, untanya kada banyak, nang dilawani Raja Hirakla, Raja Hercules ke Romawi, cuma bubuhan Romawi kada wani mahantam Nabi. Kada wani, di kitab itu kada wani. Anu, Raja Hirakla tuh tahu Nabi Muhammad tuh nabi. Dan hati ini gentar jua. Perjalanan 1 bulan tuh lidup-lidup deh hati. Karena Nabi Muhammad itu Tuhan pang nang menolongi. Raja Hirakla tuh sadar. Jadi kada belawan lawan Nabi Muhammad. Nah, dintu cuma ujiannya luar biasa. Nah, di dalam kitab, siapa nang paling banyak keluar duit dirham, bahkan hahabisan duit keluar, Sayyidina Utsman bin Affan. Kudanya, hartanya, duitnya unjuk ke Nabi Muhammad. Itulah Sayyidina Utsman bin Affan. Apa jawabnya? Falahul jannah jua. Nah, dintu. Mudahan kita sugih kayak Utsman bin Affan. Amin. Yang terakhir, yang terakhir adalah Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Gitu. Mangapa karamallahu wajhah? Satu riwayat, Sayyidina Ali kada pernah sujud lawan berhala karena sidin awal-awal kakanakan masuk Islam. Yang kedua, karamallahu wajhah, Sayyidina Ali kada pernah melihat kamaluan sidin. Kada pernah memandang kamaluan sidin. Jangan memandang kamaluan, dangarakan ulun. Sayyidina Ali itu tangan kanan sidin nah kada pernah menjapai kamaluan. Tangan kanan kada pernah. Setelah besalaman lawan Nabi Muhammad, tangan kanan ini nah besalaman lawan Nabi Muhammad, tangan kanan ini kada handak menyentuh kemaluan karena tangan ini sudah mulia dengan tangannya Nabi Muhammad. Itu Sayyidina Ali itu, masya Allah. Sayyidina Ali itu paling alim sahabat, Sayyidina Ali. Paling alim sahabat Sayyidina Ali. Paling alim sahabat tuh Sayyidina Ali. Bahkan ulun lihat di dalam kitab manasik haji, nggih, Sayyidina Umar tuh berucap ketika mengucup Hajar Aswad. Nggih, wahai batu, wahai Hajar Aswad, ikam ni batu, la tadurru wa la tanfa'u, tidak memberi mudarat, tidak memberi manfaat. Aku jaka kada Nabi Muhammad, aku melihat mengucup ikam, aku kada mengucup ikam batu ai. Manui Hajar Aswad nih. Nah, itu tak sampai ke telinga Sayyidina apa? Sayyidina Ali. Oh, ujar Sayyidina Ali, "Ya Umar, wahai Umar, aku telingaku saurang mendengar sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, barang siapa istilam kepada Hajar Aswad, sekalipun kita kada kawa mengucup, munnya kawa mengucup, alhamdulillah." Ujar guru bahari, mengucup Hajar Aswad itu sunat. Syaratnya dua. Satu, jangan nyakiti urang. Dua, jangan disakiti urang. Munnya macangan saurang dijajak Arab atau saurang nang siku saurang ka muha urang, bedarah hidung urang, bapahala lah ngucup Hajar Aswad? Jangan menyakiti urang dan jangan disakiti urang. Cuma kita berdoa mudahan dimudahkan ngucup Hajar Aswad. Ulun pernah pian mata ulun saurangan waktu umroh, nya Tuhan pang lah. Inya urang mengucup Hajar Aswad tuh pian betutunjulan ngitu manusianya nah. Sudah parak, sudah parak, sudah ke belakang. Jadi ada kejadian ketika betutunjulan itu rabah. Ketika rabah itu tebalah. Sekalinya ada urang tuh waktu balah tuh ser masuk. Aja kok untungnya. Kayak di kada kawa ai lah. Ngapa kah amalan sidin kada tahu jua ulun. Uma aja untungnya sidin nih. Imbah sidin mengucup, hanyar urang bangunan takantup pulang tuh. Ulun, mata ulun saurang melihat itu tuh, urang tuh nah. Urang Indonesia aja ulun lihat. Cuma dari mana ulun kada tahu jua, kada jua nah. Pian dari mana, kadada jua. Apa amalan pian, kadada betakun jua ulun. Cuma ulun pernah mata kepala ulun saurang, artinya kan dimudahkan. Menyinggul urang kada, nya rabah saurangan. Dorong, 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 lalu rabah. Tabuka kalo tuh, masuk inya. Situ sininya mengucup, masya Allah, jar ulun untungnya urang kita. Nah, mudahan kita dimudahkan, amin. Barang siapa istilam lawan Hajar Aswad, maka insya Allah Hajar Aswad kaina memberi syafaat ke negeri akhirat. Berarti Umar ai, Umar. Berarti Umar ai, Hajar Aswad itu tanfa'u wa tadurru. Hajar Aswad itu memberi apa? Manfaat. Berarti Hajar Aswad itu apa? Memberi mudarat. Cubaan maludahi, cubaan. Cubaan mahinaakan, cubaan. Cubaan itu min sya'airillah nya tetap. Ih, mengatulahani. Inilah dalil kita ahli sunnah wal jamaah. Untung ada Sayyidina Ali. Jakanya memaham Umar haja sabuting, jadi Wahabi kita. Kadada istilah maambil berkat. Paham, Dir Roland? Pian munnya belajar Buhari, dangarakan ulun. Munnya belajar Buhari, kada belajar sarah Buhari. Kada mendengar perkataan Sayyidina Ali, jadi Wahabi. Jadi Wahabi. Ikam batuai, la tadurru, wala tanfa'u, tidak mudarat, tidak memberi manfaat. Jakanya kada Nabi Muhammad mengucup, kada mengucup aku. Dangar Sayyidina Ali. Ujar Sayyidina Ali, "Innaha tadurru wa tanfa'u." Hajar Aswad itu memberi manfaat dan memberi mudarat. Itu, aku telingaku surang di sini. Beucap Umar, ujar Umar beucap, "Aku berlindung kepada Allah daripada aku hidup. A'udzubillah an a'isya fi qaumin nang lastum fihim walasta fihim," nang ikam liai kadada pada itu kaum. Aku bersyukur tinggal di satu kaum, di kaum itu ada Sayyidina Ali. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Umar haja menatingi jempol Sayyidina Ali. Sayyidina Ali tu alim. Sayyidina Ali tu alim. Ini majelis ilmu nih, mudahan keberkahan bagi kita, amin. Kita percaya di berkah tu percaya. Kita percaya di berkah tu percaya. Ini baju urang alim, ini banyu urang alim. Ini majelis urang alim. Mudahan penyakit kita diangkat Tuhan, amin. Mudahan hajat kita mudahan kabul tuh, ada kabulakan, amin. Itu ta. Mudahan paham buntung lah. Jadi belajar Buhari, belajar sahih, sarah sahih Buhari. Kita mendengar perkataan Umar, dengari perkataan Sayyidina Ali. Itu kisahnya tuh nyambung. Pian munnya mendengari Sayyidina Umar aja selesai. Jadi Wahabi hidup. Sudah paham? Kada percaya di berkat. Kada percaya di berkat. Nah, dinta. Mudahan paham insyaallah. Amin. Alim kada Sayyidina Ali? Alim. Siapa yang paling alim sahabat? Sayyidina Ali. Minantunya Nabi kita Muhammad. Ada keistimewaan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu keistimewaannya di antaranya akhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dasanak angkat Nabi Muhammad. Ketika Nabi kita hijrah ke Madinah, Nabi Muhammad cerdas, Nabi Muhammad pintar. Muhajirin lawan Ansar diulah Nabi napa? Bedasanak, bedasanak angkat. Jadi masing-masing ada Muhajirin, Ansar, Ansar, Muhajirin, bedasanak apa? Angkat. Jadi dasanak angkat nih kan dasanak. Nih ada pohon kurma kita bagi dua. Nih ada bedagang bagi dua. Nih ada rumah ulun bagi dua. Nih ada bini ulun bagi dua. Berarti bini dua ngarannya. Kalau seikung ada dibagi dua. Itu kada gegampangan bubuhan Ansar gitu ta. Nabi Muhammad tuh cerdas luar biasa. Sekalinya habis sahabat tuh apa? Bebagi dasanak. Datang Ali menangis. Li, kenapa menangis? Ulun Nabi ai belum. Ulun jar Sayyidina Ali belum lagi. Apa sudah habis sudah? Ujar Nabi Muhammad, ujar Nabi Muhammad, "Anta akhi fid dunya wal akhirah." Buka di dalam kitab. "Anta akhi fid dunya wal akhirah." Ikam dasanakku, Li ai, fid dunya wal akhirah. Nah, Sayyidina Ali lah yang berdasanak angkat lawan Nabi Muhammad. Yang lain Muhajirin, Ansar, Ansar, Muhajirin, Muhajirin, Ansar. Sayyidina Ali, Nabi Muhammad dasanak angkatnya. Ini keistimewaan Sayyidina Ali ini luar biasa. Ini nang menurunkan habaib-habaib, syaraib-syaraib. Menurunkan Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Sayyidina Ali ini dasar alim orangnya dan istimewa di mata Nabi Muhammad. Istimewa di mata Nabi Muhammad. Nah, di situ. Ada kejadian unik. Kejadian uniknya sama ini kan, Sayyidina Ali itu ujar Umar. Ujar Sayyidina Umar, "Inna Aliyan kana sahiba liwa'i Rasulillah, fala yansarif hatta yaftahu alaih." Sayyidina Ali itu munnya mau disuruh jadi pemimpin perang. Perang Badar tuh. Perang Badar, Fathul Khaibar, napa-napa lagi. Sayyidina Ali nang jadi komandannya. Ujar Umar, "La yansarif," kada pernah bulik, hatta yuftaha, hatta fataha yaftahu, hatta yaftaha alaih, kecuali Allah memenangkan Sayyidina Ali. Kada pernah kalah tuh, kada pernah. Sayyidina Ali itu cerdas, jagau, luar biasa Sayyidina Ali itu. Ibaratnya perang tanding tuh, Hercules aja tajungkang. Paribahasa, paribahasa. Kada gagampangan Sayyidina Ali itu gancang. Nah, itu tuh kada pernah kada manang. Nah, cuma ada kejadian unik ketika perang Tabuk yang tadi Ghazwatul Usrah tadi. Li, ikam Li lah, anu, tinggal di Madinah. Jangan umpat tulak ke mana? Ke Tabuk merawan Raja Hirakla, ke Romawi, ke Syam. Anu, umai Sayyidina Ali, "Ya Rasulullah, mengapa ulun ditinggal?" Urang mahir kelinting, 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 kelinting. Apa ulun ditinggal? Apa pian tinggal ulun lawan sibian, lawan kakanakan, wan nisaa, lawan bini-bini? Yang lain aja ya Rasulullah. Yang lain ja. Yang lain aja ya Nabi. Jangan ulun. Ulun handak umpat. Oh, itu tuh. Itu ujar Nabi Muhammad baucap, "Anta minni bimanzilati Harun min Musa illa annahu la nabiyya ba'di." Ikam tu Li ai lawan aku mirip Nabi Harun lawan Musa. Mirip Nabi Harun. Jadi aku ni nah kaluar kaya Nabi Musa ka Tursina. Siapa nang batinggal? Harun. Jadi ikam sama. Jadi aku ni mirip Musa, ikam mirip Harun. Lah, Li lah, lah tinggal lah. Jadi ikam ni Li ai, illa annahu la nabiyya ba'di. Seandainya ada nabi setelah aku, yang jadi nabi ikam Li ai. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dalil menunjukkan orang yang paling alim sahabat siapa? "Ana madinatul ilim wa Aliyun babuha." Aku adalah kutanya ilmu, Sayyidina Ali adalah pintunya ilmu. Siapa nang handak ilmu, datangi pintunya. Siapa? Sayyidina Ali. Itu keistimewaan Sayyidina Ali ini, masya Allah tabarak. Cucuk jadi minantu Nabi Muhammad tuh cucuk. Cucuk jadi minantu Nabi Muhammad tuh cucuk. Sayyidina Ali ini istimewanya luar biasa. Inilah keturunan Sayyidina Hasan, itulah keturunan Sayyidina Husain. Kita beuntung kaya apa aja, lihat habaib, lihat syaraib, mereka itu darahnya mengalir darahnya Nabi Muhammad. Mengalir darahnya Sayyidina Ali, mengalir darah Sayyidina Hasan dengan Sayyidina Husain. Ya Allah, mereka tuh kada alim haja haibah berpengaruh. Suaranya, rupanya, matanya itu luar biasa. Itu haibahnya luar biasa. Haibahnya luar biasa. Itulah keistimewaan. Mudahan kita dapat keberuntungan. Napa yuk, mencintai sahabat, mencintai ahlul bait, keturunan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.